Julian Tuwim, Odyseusz. Noc deszczem uczerniona, atramentowa ulewa. Rozchlustało się niebo ciemnymi pomyjami. Przywiążcie mnie, przyjaciele, do ściany powrozami, bo w ogrodzie Syrena okrutnie przeciągle śpiewa. W krzakach wichrem porwanych, Rzuconych widmem w okno, Wije się wielką jaszczurką. Śliska, dwupierśna, blada Uszy na śpiew nanizane Zalepcie mi ziemią mokrą, Bo się na muzę naprasza I dziwy opowiada. Wspiął się ocean grzywiasty Spienionym koniem ogromem. Rży niebo za burzy, chmury żubrami wpuszczy. Miotam się w izbach żeglarz, głębina grzmi nad mym domem. Ogród od śpiewu oszalał i straszą żałobą pluszcze. Poniosło mnie noego. Rzuciło odysa w zamęt, w kipiącą otchłań podróży w dzieje moje człowiecze. Panna, pieśniarka sina, księżycem łudnym ciecze przemienia się, roztapia w rosnący, słodki lament. Kto dobry, niechaj mnie zwiąże, oczy zaleje ołowiem. Kto najlepszy, niech poda szklankę strutego wina. Stań, wierna Penelopo, nad mym śmiertelnym wezgłowiem, dzisiaj do ciebie wróciłem i nowa się podróż zaczyna. Widzisz? Teraz we wszystkich oknach ta sama się wspina, Gdzież ja oczy podzieję od srebrnołuskich jej guseł, słyszysz? W powódź uwodzi niemiłosiernie jedyna, Głosem pierwszej miłości, niepokonanym przymusem. Przyciągnęła ocean, żeby mi wył pod oknami, Niebu huczeć kazała nieustającym łoskotem, I coraz groźniej śpiewa, że miłość jest między nami, Żebym się słodko nie łudził lubym pod strzechę powrotem. Otwórzcie, otwórzcie okna w głąb krzyczącego ogrodu, to pielcem w pieśń popłynę, kipielą pochłonięty. Leć, ukochany domie, zerwij się z ziemi okrętem. O, żono, O, przyjaciele, do prawdy nie ma powrotu.